Mangnamnama ti lokal na gobyerno ti Trinidad iti kanayunan pay nga ayuda manipod kadagiti ahensya ti gobyerno ken pribado sektor para kadagiti umili nga agkasapulan iti tulong. Nakaawat iti livelihood assistance ti 50 nga umili iti Trinidad manipod iti DSWD ken maysa telecommunication company. Baban iti ka-partner app program, inawat dagiti individual ti nasotulong tapno marugyan ti negosyo da a mobile load retailing ken panangilako iti SIM cards ken dad dumapay. Kiddaw met ti Trinidad LGU kadagiti benepisaryo nga aywanan ken pasiatan dapay ti negosyo anay paay kadakwada. Iti listahan ti LGU adupay dagiti umili ti munisipyo nga agasapulan iti livelihood assistance mabalin mairaman iti sumalsaruno a programa ti DSWD. Mabalin met endorso dagiti kwalipikado kadagiti NGO amang ipapaay iti livelihood assistance.